Ito yung Regional Information Officer si Ma'am Emily Bordado. Nasa via Zoom tabi, no? Para ano yan, makaistorya tangon yan, asin mapaliwanagan kita, ano ba itong adlay? And ano ang paghiling ni Dekani sa DA, is this an alternative to the rice, mga tugang na staple food ka mga Pilipino? Ma'am Emily, good morning po tabi. Good morning. Good morning tabi sa imo Mar, and siring man sa mga kariba mo sa estasyon, and lalong-lalo na po sa mga naginagod kang programa ko. Apo. Ma'am Emily, nakuha lang sa atin so kaning adlay, napig-introduce kan DOST na sarong alternative daw sa paro o sa bagas, ano? Now, on your end sa DA, ano po tabi ang pag-aadal na nakondukta ni dumanangod po kaning adlay? Actually tabi Mar, kang mga pirang taon na nakaagi, may saro kaming project kaini tungkol kaini sa adlay. Kapanong pa ata ito ni Secretary Alcala, po ini saro kan promote kan sa muyang opisina. Nagkaigungani po digdi proyekto ka kung sa may mga kaming mga farmer cooperators na nagtanong kaini ko. And saro po yan pighiling na alternatibo na parang grain, pwedeng pang alternative substitute sa rice saka sa mais. Ini po naggaling sa upland areas. May iga po siyang magaling mga tipasik din, medyo matagas. Pero duman po ini ang dakol kay ini sa Mindanao, pero nag-tribe man po iyan digdi sa Bicol. May nagkamarang lugar kung saan pigbalo man ini o kan sa muyang opisina, may mga nagtanong na para uma. And last year actually may nag-upload ka ini sa mo halangkaw po pala ang presyo ka ini nasa 100 pesos per kilo. Yes, opo. And in some other parts of the world, nasa 180 daw eh. Opo, 100 pesos digdi sa to, kaya pighanap ng po itong sa mga dating farmer cooperators na pigtawang ka ining na magtanong ka ini o alagad sa iba dahil man in commercial scale mayo man po na na sa iba. Opo. Ang kani tabako lang dakul man actually siyang gamit. Pwede siyang gibo na beverage, arog kang tsaa o kaya coffee. Pwede po siyang gibo na kape. Then pwede man ginagamit po ang init at pag-ferment, pwede po sa alak, sa beer, saka sa sa vinegar, sa kuyanta. Then, pwede man po gibong na flour. Actually po, sa muya pong food laboratory digdi, kada na gibong nindang mga recipe, gamit ini yung, so flour ka ini yung adlay, iba't ibang, mga may cakes, may cookies, kada po pong na produkto hali digdi sa adlay using this flour. Then, pwede man po ini pangbahog, feed sa mga hayop, pwede sa sa manok, saka sa urig itong gari at kaini, pwede man po. Saka itong forage niya, pwedeng pangbahog sa itong sa mga ruminants, itong baka, saka Diyan may medicinal property din ito, anti-inflammatory agent na po ini, and maray sa diet therapy. Mga nagketa, pwede po ini. Ang po kayan, ang may nagpaano nga po chemical analysis ka ini iba siyang crude protein, may crude fiber, crude fat, and has. So may may kuya nutritional value din ini yung adlay na ini. Ayun. Po nagaralang ka po ini medyo iyon ang pagtanong ka ini, haralang ko po kayo tinanong na ini, kaya medyo masakit ang pag-harvest ka ini. Ayun. Pero ayan, sabi po ni Do Upland, so kung sabihin, pwede ka magtanong ka ini, makapatubo, makapabunga na dahil mo kay puanin tubig. Ayun po, oo. Sa Upland po nga ni ini, oo. Kung araw ka paro, inakaipuan talaga ang kuyan, ang tubig kay po na maray. Opo. Pag tinanong mo po iyan, piraman na bulan ang bibilangon para makapag-ani? Ang aram ko po kay Ligari 120 days ini. Okay.
120 days. For 120 days, 260 days. Mhm. Alam, pwede siyang i-raton na 3 times. Uy, Ito bagang niyan, opo. yung ano mo tayo sa daga, ratuning method na pick-up wood, Mhm. tulong beses pwede mong gibon itong ratuning. Opo. 120 days to 160 days ang sa iyang maturity Ayun. period. Okay, pero ini po tabi, Ma'am Emily, talagang pwedeng tumubo digdi sa tuya sa Bicol o sa Albay? Napurbara na po yan sa itong mga selected pilot areas kaini. Mhm. And igaman na nagtutubo kaning mga wild isa sa tuyo. Kailang dahil tinatawan ng attention saka dahil commercial ang scale kang pag kayaman. Iba wild lang pong nagtutubo. Opo. Ano ini naka-testing po kamo diyan sa DA na kauno ini bilang liso sa nabaga so dahil flavor ko ano nagarumaluto. Very po nagpurbar na kaiyan as man kan pigdikdik siya pig-grind na pighalo manggirare sa maluto ta kung sulo lang medyo maano man po. Ayun. Kung halimbawa may mga interested kay ni Ma'am Emily na magtanom, sa sinda pwede makipag-coordinar asin makakuaning itong pantanom tabi. Pick up ko kaya ito sa research division ka ito. Alagad ito nga ning may nag man kaansa mo nag-inquire. Sa ngunyan mayo ka ito po aram kung duman sa mga research outreach station kung igwa pang available. Saka ito may project kaya igwa ka talaga kaming mga pantanom and nag-identify nga ni po kay mga cooperators na nagtanong kaya seeds. Siguro upon balikan itong ibang mga tinaawang kayan para maano kung iba pa sindang available. Mm-hmm. And siguro through our office pwede man kita maka-request kayan sa ang aram ko ka ito po yan sa Mindanao. Okay. And posible sa UPLBDM man po mahawarang kaya duman sa samuyang Bureau Plant Industry sa Manila. Mm-hmm. Pwedeng iba po kayo available na seeds. Opo. Sarang nakulang breakthrough man ini adita pwedeng magamit sa gabos na alternatibo wag sa bagas. Ano? Pwede po yan novelty item. So, ito baga kayang grains niya, matagas. Ang iba, pigibo man pong mga parang beads na pigibong mga po yan, necklace, bracelets, sa rosaries, ang pisog po kayang matagas, parang bead-like na yan, parang po kaya. May nabasa nga niyo kanina sa Chinese medicine, garo pigamit din ng anti-inflammatory. Yan ang parang medicinal property ka, anti-inflammatory, kaya ginagamit na po yan sa medisina. Tama pala ni sa kung may arthritis, makatama yung pag nag-ubag ang bitis. Tama fiber, ano? Ayan. Ang sa iyang, kadaklang protein, fiber, and fat, ang sa iyang, base naman sa chemical analysis na, base po naman sa, although dapat ma-update ini, itong ROI, return on investment, so compare ang, kung matanong ka sa sarong hektarya, magastos ka mga 32,000. 32? Pero maganan siya net income about 10,000. 10,000, almost 11,000 ang sa imong net na income na pwedeng makuha sa sarong hektarya. Ayun, po. Okay. Ma'am Emily, yan masana po para may nag-arapot kasi sa tuya. Nagkaigwam na ako ng interest kaya nita. Sayang man na pwede palang magamit. Saka mahal-mahal man na pwedeng alternatibo makadugang ngunya na panahon ng pandemya. Langgaw panganit kan sa mais. Ta bakong ataman noon. Once na anoon mo na lang pabayaan mo lang sa filter, nag-gubrongan ining wild. Iyan. Parang yung ingatan lang garo kayo ni so kalaban ni awot. Pero mas man po ini sa awot, mas nagtatribe ini. Mas nagtatribe. Ay, very good. Ano nga ni nakaka-weed suppressant ini. Mas siya kaysa weeds. Ayun. Pero from time to time, minomonitor din ang kayo. Opo. Igwa kaya kaming study, di ko pa nakaputan mo yan, igwa ang result kan pilot test ka ini. Maagad ako giraray po sa research, dati na po. Kang panahon po ni
Dr. Elena de los Santos, Mhm. sa ating researcher si Mr. Cambaya. Opo. Nag-urbar na po kayo sa mga upland areas dito sa Kamsur. And garigawan po yan sa parting Albay. Yes. Hanapin po itong result para po matawang kamakita. Yes po, tamay mga nagkaka-interest na mga farmers man digdi sa mga organic farmers digdi gusto nindang itry yan. Tangay na makaturo man duman sa ibang mga farmers na maging alternatibo mananggan na pandagdag sa hanap buhay. Ayun. Iga po yan yung flyer na ginigo, padaranta ko po yata ulit yung mga yung cultural practices sa sa steps. Yes po, opo. Sa land preparation hanggang sa pagmulino. Kahit po imulino kayo ang din. Yes po, ma'am. Please po, maning makatabang kita na mai-dissimilar man sa mga kababayan niya to. Para yun po, ini sa muy ayan na flyer. Opo. Mapadala po kami pati itong kumakakuha ka itong result ka itong project ka ini sa muy ko po sa inyo. Opo. Ma'am Emily, salamatan po tabi. Ingat po tabi ka mo dyan pirme. Likewise, yung man sa grabe digdi ang na medyo pig-elevate na sa classification ni. Yes po. Kung double W ang pag-ingat. Likewise, sa hindi man sa Albay. Opo. Keep safe po, Ma'am Emily, and good luck na lang po tabi sa gabos na itong endeavors dyan. Okay. Thank you very much. Mga tugang Ma'am Emily Bordado, ang Regional Information Officer po kang Department of Agriculture. Yung positive pala, dyan, may tinesting na pala sa Adlay.